Laithangnai 17 tarik April salmario TTAADC chongbarini wngkhari result saklaimani. Tipra Motha 24 seat tei BJP 4 seat. 24 seat bai Tipra Motha kwplai wngkha tei TTAADC o taklaibo haino haphang khapinani thangwi tongo Tipra Motha. TTAADC ni chongbarini wngkhari saklaimani yagulo 11 Maharanipur Teliamura constituency o Tipra Motha rok tini rally khlai laikha Twikormo bisini Devendra Hatini lama o. Habriliya BJP rokno tai ponchayat o habanogo borokno tai habrinani riglak, rwbo riliya. Haini bagwino tini 11 Maharanipur Teliamura constituency ni Twikormo bisini Devendra Hatini lama o Tipra Motha rok rally khlai laikha sarikni damba tammani jorao. Sir D Omthai long live. Long live, long live. Sir D Omthai long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Norokni o je slogan, tak je himbotok, mul tamo, udesh tamo? Chini mo slogan ba chini mo je rally, kaisa no udesh je chwng ponchayat o BJP rokno habriya. Plus borokno sason khaiya. Chini ADC o chwng power phaikha, chwngno ponchayat no sason khlainai. Obo khe norokni bisi simi na ya khe ba kwrwng kwrwng je ADC constituency ni bisingo je ADC village tongmani je joto thaio da obo hai khe rally wngno na norok mo simi da? Abo jora to chini mo Twikormo bisi simi no chwng khai tongkha, aste aste joto jaga no wngbaina obo hai ta. Obo ki norokni je kuchuk beremni achukjak ya khe ba norokni ideology ni bisingtwi phai ya khe ba sudu oro simi da abo? Imo to chini je chini public ni decision mo chwng borokno joto totally borokno chwng chini Twikormo bisi o kobja khaiya abo. Sabono abo? Je BJP rokno, BJP khainai rokno ta. Phiya ba state o norokni Gathbandhan sorkar. Obono twi le norok bada wansuk? Abo to wansuk hai phano je chwng tabuk Tipra Motha already phaijak, ADC o phaijak ba chwngno ponchayat chaloknai abo hai kaisa wansuk. Bisi election jora kolokma romwi wngya, ha bubagra bai mamla khlaiwi kwplai wngjak kuchuk dorbar nogo. Obono twi tei tamo norokni khuktwi? Bubagrano belai no hambai je 10 bosor romwi chini bisi election wngya, tabuk wngnani thangwi tongo tei 2 mas ni pore. Je wngya sak, je bisi election wngya sak chwng tabuk BJP hoite CPM, IPFT kebono chwng kobja khaiya. Chini ponchayat no, Twikormo ponchayat no chwng tabuk chini Tipra Motha no chini ponchayat no chwng chaloknai je bisi election wngya sak. Boro himbotok wngnai mo? Tabuk chwng himbotok khainai chini ayang awar yang saka thu tola. Oboni nikuma tamo? Devendra Hati bazar ni simi ayang Nokhotola school, near Nokhotola school. 11 Maharanipur?